Díomh agus bhar géad fáilte isteach hiag what the focal, podchraoladh a thugann ardán don na saineolaithe is Ciara Ní is suntasaí dá bhfuil amuigh ann. Is mise Ciara Ní É. Thosig mé an tra YouTube what the focal hir sa bhliain 2017 agus é mar aimime cabhrú le fálamóirí eile an teanga a cheadú. Leis an podchraoladh seo ba bhfuil cabhrú le daoine a bhfuil Gaeilge acu agus mín lo bór feabhais a chur uirthi. Agus nar mín linn fad é sin. Gach seachtain bíon sa chathír os mo chóir an seo is studio radio an lifa. Cuirm se na crua ceistena, onas gur féidir libse a éistóirí maithe snas a chur bhór good Gaeilge. Ba bhíon le mo bhuiachas a gabháil le first na Gaeilge agus leis an folklór nua béir le Gaeilge as uiriocht a dhéanamh an podchraoladh seo. Tám se tinal so scéal na saineolaithe seo a chluistáil, agus tám cínta go raci sé chun bhar leatsa freisin. An tí atá lomaniu ná Eoin P ó Murchú, tá fáilte is fitheród hiag what the focal ón. Gur míle agat, tá mé anna hásta bheith a cheanta. Aus fad, agus inis dar mé beag an fút dúis. Scríonóir, astrathóir, fearghrín, astóir agus gach sais rud eile é Eoin P ó Murchú. Is as baile átha clíadó ó rúchas agus is ann a bharann sé faoi láthair. Tá canal YouTube aige ina úslódálann sé físeán go rialta idir leabhair bheas, léirmheasanna ar chloníochta, físeán grín agus go leor eile. Eisian a bhunaigh an ihe grín Gaeilge, bhí buint lornach aige le bunú na Gaeil óga, agus le bliana nuas tá aránathe an chlub á rachtáil aige freisin. Tá tinta na farige diva, uorscéal fiction óliaachta le Tim Armstrong, astrathe ó Gaeilge na Halban aige, agus dhéann sé obair go leor leabhair eile mar agurthóir. Tá sé gafala leabhair a chinach agus a léamh, is bíonn sé scríomh filiochta agus gearrscéalta, fuair sé aitheantas ag slám lúlúnasa le déanaí agus bhí sé buintach le go leor tugraí agsúla le rec thar na blianta freisin, agus déing a bheith an seir fáin le caint meallar dóna caiimid bugur aig leis an bodcraoladh. Sin tá fada. So seo roiint rudí a bhíonn ar siúla got. Ach chuir mé anna bhéim ar na leabhair a bhíonn sa léomh got agus an méid amachchanú ag astrú rudí go profisiúnta freisin mar what the focal tá an táfach leis an gcinál ibre sin. Sin é, is stáilm gnúirtú an sin gur mé gafala leabhair agus tá sé sin fíor bíonn sais buscí leabhair agus irisí Gaeilge á dúirteisteach san áir sanna gom beidir gach seachtain agus níl slí andámh a hiile ach tá slí andámh i mo chríosteigh. Tá sí le feiscin sa chúla a rointas na físeán a chuir an dú ar YouTube freisin. So, Eoin, cad é an iontráil nó na huntrálacha is fearr leat in an folklór nua béir le Gaeilge? Is stáilm go raibh arm rá cheann ar le aránú, agus an chéad ceann ná Shanghai sé sin an bríthir Shanghai, beidir nach meach an bríthir ag daine ach sin cathair Eoin. Well tá an bríthir an freisin bí an focail ilchéadacha is a bhéir le go minic ach shanghai-áil nó duine a údach chun bheith ina bharnéalach sin an gribh seanna leagan in beidir bhucláir do bháildrethe bháin le deoch suúin a thuirta goine ach hahan an terma sin gomórlumm díreach an conceap sin gomeach deoch suúin a thuirta goine nó duine a údach chun bheith na bharnéalach. Tá an irid sin ráite in éon ochil beag bíad a goháin agus sin shanghai-áil an rud beag cabhrach cúnta sin sa Gaeilge gur féiling a ghramadaí éon ochil le focail bra Gaeilge dhéanamh de. Cai mé rá bheith siomh le a chrothú leis an bhocail sin úsáid. Well, beidir gur chuirdaing an siomh sin a chrothú mar is anna úsáid a bheith a gceist. Cai go raibh seanna scéile na bhí anna inaitheanta mas rud gur tháina sé go dtí na Gaeilge le shanghai-áil le cai go raibh scéile na bhí anna bhór ag an am. Beidir go raibh nílas aga bhar baint ag le opium nó rud ag an mar sin ach go núiseocht duine ar bhád agus bheith duine ag an trééis siad a údach agus an sin bheitchar bheith ina marnéalach agus bhfuil a bí mídne ag garan faoin ar saoil héin ach saola sin. Shanghai-áil. Sinna go é. Tá sé ráta ag Eoin P ó Murchú. Agus éon rud eile ón bhuclóir? An ceann eile rounní is ná an focail set agus rís seo focail ilchéalach ach ceann na buanna nó beidir an buas mó atá ag an bhuclóir nua ná gnéanann sé na cíale omadúla atá ag focail a hanaithint agus dáir a leagan amach go das snasta agus soléir agus an focail rounní mé ná set agus tá golóir leaganacha éagsúil an tá 8 neistúáin 10 is gá scór ann go deimhin agus
setine de gachéanáis agus fórne agus cinálacha rudaí agus tá sé legamach ar bhealach a bhhaid ní séasca. Na seanna ochlóirí ar taiging ortha bhíocharing sais an obair seo dhéanamh muid hain ach is daoine leis ciúla muid. Tá rudaí le denmh going is fearling a bhád nuair dhéanaan duine eile an obair dúing mar sin. Má léime tú isteach sa bhuchlóir, má ecan tú an untráil seo, is fed le teacht ar set of keys. Bra éasca nó lehéid agus tá saoil bhád níos éasca got. Yes, agus ba amuigh agus adiochtaí agus bríre. Agus bríre omadúla agus se is dócha bhfuil gachsáis focail a gceis le set. Yes. Agus níos an tarna ceist... Dowsa set if you want. Dowsa set if you want. Agus na botún is cotíonta a chluisin tú sa chaint. Seo ceann cadí na botún is tóchúil denimid ar fád botún. Denimid ar fád. Ba bhana mé seo dhéanamh anóhaléir agus mé... Denimid is tóchúil deamotún déanta ag an murta going. Tá sé ceart go leir. Denimid ar fád botún. Ach an rud is mó aithníon beidir ná an chlásal cuoineasta. An chlásal cuoineasta. So sin in rud stacker chuir síana marnis ach an duine a raibh a bhachtí nó an duine a bhíonn seo a réir fiú an ceann sin atá díreach agus beidir níos simplí. A cluisiom iad sin an measca go hana go tíonnta. Fiú cluisiom daoine rá daoine caiinteoirí rialta agus daoine a leironn santanga ar bheann léithú a fiú ag ráir daoinós ó sin an rud a bhfuil ann nó sin an duine a bhfuil ann in áit atá agus sin an duine atá ann nó lehéid. Agus ní aga sin go bhfuil siad cuioine bheith rud éigen an bhfuil beidir gur bhfuil siad cuioine bheith an gceist sin tá rud éigen ar olalas acu faoi tá an orlam seo a bhfuil agus tá sé sin beaggan níos casta mar sin má tá géirí cuma níos fearr chuma chu gaige caiigh mé an orm seoisteach. nó fiú trééis ceistena cluisiim sin so conas atá tú ach uair a conas a bhfuil na beidir bhfuil rudí canúnach an a gás mar sin ach cluisiim ag daoine agus ní héig bhfuil an rud canúnach i gceiste cé bhfuil an seo nó rudí bhui sin ará gcearta go manis tá daoine a gceartú agus a meochtú agam agus gan é gcearta go féin. Tá trééis so is docha Tá so bheith cíal eile lei sin cé atáin seo agus a bhfuilan seo ach is rud eile sin. Ach tá sé spéisiú mar tagan an chlásá cuioineasta a níos a rís ar an podchraoladh seo. Dín ortha ará go sé imthaigh agus níor cordúna bheith ag smuoine bhéir fiú. Ach bíonn sé táhachtach don le brí a chur trasnamh. Bíon freisin beidir gan sin beagán níos má faoin gléin insint, so dúirt sí lom go raibh sí chun tacht. Ach faoin gléin insint is dáilm go sé fear tá ghinéis sin antanga chomh mór sin trína chéile go gafar siimplúir dhéanamh sin is dáilm agus mar neantar siimplúir sa ghramadach ifigiúil déananig an pobl an cinine sin iad féin ar rénos satanga ach an chléin sin braham se úanta beidir gur mí lachfar a bháin a bhíon na gceist ach braham go gur an sinisteach ar líofacht cainte. Níos dúirtílumm go meid sin seo, dúirtílumm tá sin seo. nó lehéid. Ní beidir nach ní cluisin tú an sampla áirithe sin ach samplaí beidir beagán í níos casta nach meach an tógáil sin slánacha. Ach sin rud gomíonn sin níos dacra agus Albert omláin á rá agat as de cheasamh aber ach taréis na focail nos cé cád céird conas. Bacóga meid sé díreach, so bacógan ar hála conas atá tú. Go díreach. Seachas conas bhfuil tú. Agus sin rud an rud sin conas atá tú. Bacóga meach is tógur béis sin an leagan is go tíanta de cé chuí bhfuil tú nó cidí mar atá sin leagan is go tíanta mar sin conas atá tú bacóga meid sin ar álas ag déin ach cloisiim se conas a bhfuil sin agat an ópéird. Ach se, mar déir tú díreach in níag na bhocail sin. Agus in níag nuair, so nuair atá tú, seach is nuair a bhfuil tú. Se ceanna le mar so taréis na focail sin, tuis go bhfuil sin níos simplí, le tuigim go bhfuil sin níos dacra le abertí fada, agus tú cinál ag tagart siar go bhfuil ag an hála níos túisgus an abert agus ní bhíonn tú cinnte. Is sa chaint, sílim go leachtar, denan daoine botú in sa chaint, agus uaireanta is cuoinlam
vís leir le Frankis or múntar Frankis trodan sail duine an Frank agus bhí rá an bailach go litríonn tú rudaí má tá rá eil I bhocail dearmid dos eil agus ní dearmid agus ní dearmid go Joe eil agus an chéad rud eile dúirt an múntar bhí si ag litú focail agus dúirt si eil agus an sin bhí rackouns rá tá sé ráta go inis ach tóirlí rudí mar sin agus tú a caint says ahríonn tú Abertí ní chríicníonn tú Abertí thosíonn chlásal agus ní bhíon éon deire leis an glásal nó le héad tá rudí mar sin on ghlacha is tócha ach tá rudí áirithe an agus ní bhain is tócha bíon ahrú a tacht ar hangacha an tamar fad ach banin roint den na elementí seo le dúchas natanga ar level anna bhil núsach a stáilm agus bechording í de chhlaachta dar Jasí de chhlaachta agus uanta idáíart agus uanta eile tepanering tá sin calcular freisin. Is toch just leis an podchraoladh seo bín uanta bín ag smíanamh go gapi daoine go bhfuil masúla bheith geart an tamar fád mé héin agus nílam tuigim go mé déanana botúnach tá me gcónaí gurí bheith níos fearr agus sin is hiice sin atá an podchraoladh seo agus táim se sa bhád céine leat ní léon deire leis an bítar caint uanta marall ar an turas tanga nó an turas fáilme ach turas eistir se an saoil ar fad nach ach ní bhíon éon deire leis an bhém agus fiú an rutin dá bhéad do chuid ólas is se has má higann tú a laiad ólas atá got ar rudí orthe mar sin dá bhéad leabhar le léimse is se has má higamm níl an rutinrólas gom nó níl na leganach a canúnach sinna gom nó le héad. Agus mar si a got an cad fin go eile Siúil sin cheanníos leabhar bra an láfaí ar a díalm déiseach tháinig scan an áling amach le déine an chalíonn ciún agus tá roinnt leganacha déiseacha dúras Gaeilge na rinne le déine agus ceartaíoch mé agus Gaeilge na néise is ceartará ar nóí mar is lethne na déise ná an ráin féin tá an seanna fóbal agus beidir rásin eile ó bhíochatain eile beidir ach tá leganacha áirithe canúnacha aber fiú sa scan an sin té a habú ar té a cholle nó té go dtí an labba nó péirad agus labú nó habú beidir gur hibú ulcóáin na Frankise is bunús leis nuair dhéigen habú HABU cílíonn sé té a cholle nó bíoch néal beag go té habú nó té labú tá legan sin an freis agus buinn sé le holcamáin well saoítar go méidir go bhéh an focail Frankise Ibo atá nó HIBO péile bailach literation OEAU anna ulcahans na lepacha tá ulcháin anna chudaltach mar an bhí nach chuil. Aíonn siad is sí. Beidir gur bééis sin atá gceist. Ní is go marú áte leis an tá rud ag an teolaí a bant nuair écann tú ulcháin tá siad glóite agus compórtach an bhacha tú riamh na cosa a bhíonn thuú. Honnig mé sin le déine. Tá siad fada. I léhananta seo an Idirlín ní léon éilú ó íomhána dá le héad bhfuil. So na botún teangan is mó a chuirns sir tú. Más an dóibh? An rud sin tá sé lúta go hana a bhfuil an átatá so conas a bhfuil tú sin go sin cloiste gom roint uanta ach an rud is mó ná agus is bach cumarsáide na rudí eile beidir an airfa ní hain díomháiliad ach an ceann seo is bach cumarsáide é agus cloisiim sé é i cainteoirí léthúla daoine a leirmintantanga go hana réalt ar fad ach gnéirdís rud éigen mar tá a chóta a gom an seo ach an rud a gceiste acu ná a cóta siise thurcót agus nó daon fá butún mar sin sa bhéirle in thur cót in áit his cót bheith daoine ggóirfút níor chóirgeméidir sé ggóirfút ach bhéidir sé ggóirfút ach is bach cumarsáide mar nuair chluisiim se má tú caiint faoi bhean ó faoi chalín agus mar deir tú jadí bím se ok well tá duine seo caiint faoi ghuiine éigen eile inis nó an é ddíireach go bhfuil an botún sin a dhéanamhacha agus measar a minic bhechart an rud sin a bhunú inscinne an duine nach lúter a bhunú ar an ggótheach seachas ar an element sin a chóta nó a cóta agus bon rud a se sin tá tú géirí ólas a chur trasna mar sin mata tú rá a chóta agus a cóta geiste go is feibetán agus is bachar an gummersáid na rudí eile beidir go rudí das iad sin gur bháling a bheith iad a bheith going agus beidir
beidir nach marigach leagan lagathe díobh ach an rud sin chóta his coat, chóta her coat, agóta nó agótaí an níos am cinsáis chur seilbh ina meach cóta rointe idir an grúp ar fad ach agóta nó agótaí agus an sin agus an úsáidan tú riomh agótaí gnóideach aber murma is agad céine natá an duine. Is cínta gnús sorry agóta aber is neidir faoi agóta is cínta gnús am siad ar an sin agus tá lán daoine a ddéireach nach nglachtar leis nó nach nglachtar leis an úsáid sin ach sílam gnéimiid ar fad é beidir gur faoi thunachar an bhéirla dhéanamh sin ach úsáid tar gohannaíalta sa Gaeilge an siad sais mar rud inscin neodrach. Sin nua bhfuil tá cara teáin de techt ar beil bhui siad meall nó rud aige mar sin. Sílam gnéirtar sin ach sin go méidir ghacha mé áta ghfuil a lehéad ar bon sa Gaeilge le fad an lá. Uaireanta saoíonnta ferranam neodrach ann. Ferranam neodrach an. Neidir faoi arranam neodrach. Ach bhí ag focail neodrach an. Sin a rud ar bhfuil mé stocha. Tá bíonn sin a feicil i focail. A ríist brahamse áiríonn donna inis luach ag an túscar saineolaithe mé ach tam cínte go geartáid lína ára mé ach uaireanta bíonn sin le feiscint nuair a bhíonn orú ag tús focail tugann sin le fis go raibh an focail ribh neodrach mar sin an term sin muir neocht nó slíomh gua nó lehéad go méidir gur an focail sin neodrach sa seanam ach beidir gur bhartaí bheith sin heicáilí féin ar agallamh haga. Go bra ar fad. I ceapan go sé an ná dórtha an siad sin a úsáid ach seachas sin céir a bheithlarrágin sé ó si an bhfuil sé ó si déanach le. Tá roinnt leaganacha bhfuil sé ó si is défa sin rá ach tá roinnt leaganacha sais a cumach faoi chuine rud éigen mar sin níos am cadíad beidir nó sé nó a éigen sin níos fuide amach is doch tá sin níos fuide amach ach is tó gur mala daoine rudaí chumme ar nós níos am cadíine legan nach béirle é sin ach in annach chud tangacha orpacha ar leid tá daoine trééis for annam nua a chumme a ragraíon sin ach tá siad an agus sin gúsáid sin uaireanta feice mé ar inúsáid ar bhealach aignas bí tá cumasáis eisteach ar an úsáid sin ach beidir nach choláánach muid i dul daí ar an úsáid níos lehne den nach le an gcuid sin. Oké, chéad ceist eile. Raibh éon bhotún a raibh irtsa ruúgas do chuid caiinte féin. Féimíist an seo go maidin dúring an liste umláán dit ach beidir go luigh mé ceann amháin agus feice mé seo inis i leabhair agus is botún sách cotínta dearing fiú gur caiintúirí nó daoine leirns antanga i mlá clia cínta gur ben nós gan an rial seo leanút ach banin sé leis na focail sin riamh agus go deo agus go brach agus a lehéad ach dá rire níor cheart go dagrách riamh don aimsir áistenach mar sin ní eici mé tú go deo ríist nó ní eici mé go brach é nó a lehéad ach níor háirla sé sin riamh hana ach mata do caiint faoin aimsir atála techt ní Ellen riamh. Cé gluiste go hanna vinnic é agus sin rud uaireanta leanóid goach. Agus an bhcíach freisin ní ligging de sin tarún riamh nó mar sin. Sa chá sin be chóir gur go deo nó go brach nó tá focail legan eile an tócha freisin. Ceacht an lei, tá mar a fáil mhfuil. Cad faoi de jaasca is de bhór. Mar úsátar de bhór ach cheap mé, chúla mé nó lé mé átéigen gur chóir go meid sin dearfach. De bhór sin agus an sin de jaasca mátá sé dúiltach. Sílim go bhfuil má écan tú cad é atá gceis le jaasca jaascah agus sin an rud tásáis cíal dúiltach a baint le sin. Agus de bhór ach a ríist tholíonn rudí mar sin uaireanta an bhunchéile bhíonn sa rud bíonn sé dearfach nó dúiltach agus an sin athríonn sé isteach i rud nach bhfuil ceangata leis an munchéal aber tá irid sin focail in ngachéontanga tá going a bhfuil cíal faoi lethecha ach atá lethne amach agus tá caiinteoirí áirithe agus déir go crin ceart níor chóir é sin úsáid ar an gcuid sin mar an chéal hanasíocha tá sin na ex ach ar nóí Gach eile rud atá going satanga bhí cíal eile leis dar ire tamla hin
agus leithníimiid amach an chéal agus déanamid generalú ar an ggéal agus a lehéid. Ní bhéin beidir nach mé anna tram a nuas ar an duine chhlachtach iad sin ar chuile ach siad go bhfuil má bhraíonn ar an ontráil deasca agus deasc cad é an chéad tá cíal le dúirtacha le sin. Rudéigen ar nós. Bhfuil rudéigen ar nós bhfuil cíl le dríad ar an rudéigen mar sin leis i gceis leis. Nílim cínte faoi sin a ríist rudéigen eile gur gahamad. Braci mé cúpla nóta ní mé gurí go grochfar mé agus go ggurfar ar ceall ar ghail cheall mé i measc na ghail. Tá ceist go mirt. Cád a déir hása le cén Gaeilge bheith agat ar na héadaí a chahanstú is tú dul lí. Ní chaim se é ar bith agus mé lí. Ní chaim Chanel number 5. Is tócha bhfuil tá si gom go cíirí cnéir mé pisteam nóir Tá mé gurí deantas é sin na gáí. Pachami. No, édí codalta. No, édí ní chaim se lehéid mar sin is. Níos tíléin agus boxers sin an ceann lína bheits ar an podcast. It's just tuis go mar caiintear botún a raibh an ghrúga as ar good cainte. Tarlíonn sé dumsa go minic beidir nar hála sé seo dit se tuis greibh tú in Gael scoil agus beidir greibh caidan níos fearr ag na múntóirí ach tarlíonn si go mín fós dumsa go mín rudí siocha i mo chuid cainte atá míceart agus buinem úsáid as tú fós seo dúir mé leat greibh tá is god gnor méile blianta pistámi agus pijami agus ní vis gom greibh sé míceart so tá rud igen sin legan glóite sin legan bra meditéise atá sais glóite agus deing gohfuil legan ige mar sin an bhfuil tá sin bra ní Tá raifá póirseáils na bhoclóir teochfar legan igen cosúla sin tágan pijama i méle fiú ó focail ón ind. Yeah. So, like, I mean, níhégur is cum ar rénos ach dúir mé pistami. Ach an sin fuair mé mac nach néir, like, 80 codaldam, ach ar an tú sin isteach sa corpus. Like, tá 3 hamplade. But nílach ceir hamplade colla ihe. Is léir goil an láb an uachtar ag pijami. Mar leis na legan go seocha sin atá mí cheart nó a lehéid. Tá sin an spéisial tá focail bháin a deir míos. Tá scata focail a deir míos ar scoil agus bhíidir mí cheart. Cean bháinna is cuioine an focail dúrneog sin é atá cosúla dúrn, tá focail dúrnán ach sin iad na clocha a bhíons aber i mar an teampel in san bhóthir ach dúrneog is sé sin tá si cosúla dúrn ach an focail atá doing ar scoilir sin ná púróg nó cloch bheog clochín bheog nó lehéid púróg ach bhí sé sin sa chainte gom agus bhíorm sé sin a ruige agus sílim de bhór gur tanga bhionlathe íon Gaeilge tórlín rudí mar sin uaireanta má tá múntóir bhána má tá legan contráilt ag duine nó múntóir cluisiú an legan sin ag ní bhíon in sin tá bhála go leis an tanga go geartítar nó dí sin nó go bhecin tú nó go gluisian tú is scanáin agus i glóir telefíe an legan ceart an dhéag sin ach aber an ruúd sin an focail beolda nó béalda is cosú gur uaireanta agus mé man agur háireachta ar mo chuid scríóirt a hain nó scríóirt daon eile fecem focail agus tá lína dhearg faois mí rá Ceirt ní focail an focail seo tá rágum gach lá beolda a héil beolda béalda atá an agus ríist má bhreinitas na corpus ní heann do bheolda cho minic sin ach bhí mar sin é focail is go tíanta tá gom nílas agam cáhhuara sé nó uaireanta beidir go bhfuil rudí i leabhar scoile agus go déon siad isteach sa chuairsaíocht ar an gcuí sin ach nach iad na focail atá na folklóirí móra ach chum sunrús a rud sin uaireanta go dólinn sin nach beolda nó béalda don dá dánastocha. Sin ar hála dumsa le íorhearcha. Bhí sé sinna gom ó an orgrah mar denna stadéir ar an tríal, mar bhí íorhearcha ann i ggur flashback. Ach just is rud cin sanú le bhainns le flashback is scanán nó in ráman a rud cinint. Ach bhí sé imime chud caiinte go dtíle fíor dhéanaí agus sin risilm láháin. Fáil íorhearcha in éanta gur úsá tú an focail céanna. Tá a chuimhne mar ag an níos éasca agus níos nádarthe le rá. Ach tuisgur eolaméis sin agus mé óg bhí sé just san áit sin i agane agus ní eolaméin rodile. So tarlíonn ruí sin. De codanna is dacr den Gaeilge don eolamór. Sin bhfuil an chopel ar nó is dacr ar fád stáil an difriidir tá agus is agus caihanna úsáidan tú eile héid.
agus uaireanta beidir go mrahandaine tá abertí tá reinfá abertí agus níl an termíocht a gom na habertí éagsúla le chuirsí dhéanamh do roiine ach tá rudán dútar Abert acme agus Abert onanis beidir ach ní in rála cad is Abert onanis an nó cad is Abert ach ruidir nós is duine é seán is sé seán an múntóir nó a lehéid rudí mar sin so tá tú a duineh onanú nó tá rá céin acme lena bháin duine nó rudí mar sin bhealach ní an curchaig a bhí na go gáí agus mé scríomh nó a leirt na Gaeilge nás irid Gaeilge agus is féidirlumm alpa nó a chlos nó a scríomh agus an sin go dúirthing na riadacha seo lom seachas a bheith á bhil síos agus á bhlam nó lehéid ach sílam mar a bhfuil graime go ar na habertí sin becordit sampla amháin de gachsáis Abert acu sin a scríomh amach agus ará OK tá is a gom go bhfuil an Abert seo ceart céimh an géad is duine é seán sé seán an duine is mó sa rang tá si sin ceart tá an rang seo mór is sé an rang seo an rang is mó ar fad agus na cinálacha abertí sin a scríomh amach agus rá tá mé céimh an gé cínte go na habertí seo a gceart agus go na struchttar seo a gceart agus an sin pe Abert atá agat má tú scríomh nó leirt den tú le tain well bhfuil sé sinnig leanúnt an bhuain le chéanana a bhfuil sé sin na teach leis na habertí seo atá a gceart agus a ríist clachta taí in is máisteach ach má leanúirt tuchaí nó ruí sin ach tá agus is sin dúláán do chuoine agus sin go méidir dúirt gnúirt an pírsach rád an saoil ná híal sé gur raibh daoine dul amach a tréidir san na hhéireann ar bhaile sin difer idir tá agus is mar sin beidir go dúirt sé sin spregad a gine dúirt sé dí spregad a gine eile ach sin an tuairmatá gom mar eall ar tá agus is sprálam sin tá an ceart agat an nua-ocail is an salat an nua-ocail tá sin mar Twitter gohfuil hasclub a gur neirde go munis is ríist le nua-ocail eicem agus cín bhealtacha a chluisin nó uaireanta cumimiad ach cad é an ceann bhíos breanúir ar bail agus raibhéon smaoinemh gom de ceann a hainlumm cad iad an cín eile a luach go dtí seo luach riamh ahanana ní mé an spinine na cí eile tá rud éigen eile an tá rá chial le nua-ocail credum agus is maling na cíala dúla an seo inis doing is stáilm ar bhealach amháin nua-ocail sin focail nua chumtha nó focail téirme beidir atá cumtha as an nua agus an sin tá má bhreaníonn an bhocail sean-ocail cén legan a bheith ar sean-ocail dá má rud nua bhíon nó nua chumtha is nua-ocail a bheitchan agus tá nua-ocail áire éagsúla scríomh gom níos an bhfuil grammar ach ar tí fáil amach is maith an tanlan an sweet chili sauce sin agus nó beidir gur fritheannach a líseo nó terma éigen dá lehéid cad na cíal Girion JCB Bóthir ná Girion Bert Bóthir nó lehéid ach na nua-ocail tá féinin rudí mar sin rudí fóm póca an timplíocht a bhhainint le fóm póca agus ní is a gom an terma é sin a cumach sin go méidir gur glach an pobl sin gur tá ruí an gáán sa glúiste agus fón sa glúiste agus fón móbílach agus ri dá lehéid ach fón póca bhfuil fón póca agat tá sé sin arás riomhar glúine fiú is bralam beidir an neirchtaíine riomhar tá sé sin ábharín castach ar nó tá focail riomhar a going leis na céalta blian nó tuile agus an chial riomhar daana leis i dos a chaimsere ach riomhar a glúine se duine sé chuirsís ar an rud agus náte síon an riomhar a glúine an fón póca an fón istigad a fóca póca cad eile bheith chuid níor smaoinigh mé nach gláán astruáí sin sí có nádar sin sin é fiú fón póca neadidir siadm gur rud é sin a tháinig chun tosaigh agus níl an irid sin tá go leir a going beidir a cumach agus bhfuil úsáid áirithe a bainteasteach nach nar ghlach an pobl lo ar fad tócha. Anna jas ar fad. Agus tá bhar ag Kevin Scanlon le lína nach chuil i caintear golóí ní féilen bheith caintear na héanrad ach tá bát igen aige ar Twitter agus denan sé trís nuair úsáidtar focail nua ar tuairisc ceapam sin go sé bunathe ar tá contas Twitter a leanans an New York Times ru agus
Hapax no Tá sé anna chasta sin níor bin an spíide Hapax nóman an nuair ag an chéad sampla de ocail illitriocht agus bíon sais na saineolaithe kaint faoin géad sampla ach go bhfuil brathníonn sé ar na hailt nua a hagan an irde ar tuairis.caí agus fáil síonn sé tweet leis na focail uaire agus uaireanta feiceadh focail agus uaireanta is botún cló ná le héad bheith gceist ach uaireanta feiceadh focail is bitála tá sé spéisiúil ach níam an focail sin ach sin an chéad uair atá an focail sin i gló nó le héad ruúna tá simú mar tá focail áirthe going sa chaint nach scríomíd fós. Agus uaireanta ní focail nua ach dúir go bé an céadúir. Ní céadúir gur úsáid. Le linn na pandéime bheith go leir termí leis agus stiff i dul ar thuairis den céadúir braham. Cocúnú agus suirtí mar sin. A go leir caiintear cocúnú agus chlárú. Bhí lán focail a gruthú an tam sin. Bhádhaing na bhí me sé caidim. Tásúla gom nach mai aon úsáid a chuin dos na focail sin nach gur réidir. Bhádhaing an drochrád. An bhfuil éon ocail nó nach cainte ba chóir do roiine úsáid níos minice. Gach ile cheann. Na focail ar fád ar set ar focail. Is bralam neadar. Beidir gur mantar róúsáid as neadar hena féin ach neadar. Is féidir rudidir bit a raggart le neadar. Murchú tú gurí ceist a raggart. Just deir tú neadar. Má tá tú gurí tá rud ag an ionintach a bhaint le neadar. Neadar tá cuachtán. Neadar aine. Agus an neadar de ragar ar an gceist seo. Neadar. Well, tá rudí ar beil is stáilm go chun caint faoi ocail agus nachanna iontacha ach ní lisa gom. An ar chreacinn de chluúise ná cail sin scrífa gotan sa. Tá sin rud a bhíon na chlós ar radio na Gaeltachta go minic ar chreacinn na chluúise ná cail an cílinn sé ná cailé ná cailé na se go dtíor ché níor chóir cailinn amach an rudse tá sé go maith ar chreacinn na chluúise ná cail seán ex a caint faoi an rudse nó péad. Ní gúnim cén cáex. Rud ag mar sin is gur fógra a bhíán ar ornaí agus iad a caint faoi rud ag an ná chóir é a chailúnt. Scrubné sin dar nóí de anam an rám sin caigur sé sin ag feimú orm ar level choisach an sin ar bhealach ige. Tá sé có príomhád ar crackan de clúis Crackan de clúis. intimate se Tá an cean sin an a duine nead istithe a chlúis. nead a chlúis bhí sin go duine mór dhéanach nead istithe a chlúis nach de sé nach cainte bra na mara go dtíorach. ag gur dul a bhaim ar gine Sin é stáilm sin é. ar cáhan mar camlo go fisiiciil tú héine a chuiristeach ina glúas. Bhfuil honí éisrung the kids. ús gráú gailge bhfuil éon ocail ar le a cuair a bhíoine chuirla na stór focail. Sílim se gur chóir do réine go leir focail a chuir lena go gailge agus ní luhing éon rud ar le ach aber an rud sin golóir tá golóir leabhar gom go bra tá mór an leabhar gom ionintach tá annach chud leabhar tá nummarcha leabhar gom ach tá annach chud rudí eile a chluisiimiid sna Gaeltachtaí agus ná sin eile tá bleist rudí le duine tá slám rudí eile tá fuileán tá leabhar leabhar is tugann seo tá leabhar airgid ag sin tá tréan lóirthaí inistún frí réin tréan lóirthaí nó a lehéad ach dtíor focail le cílíns golóir well tréan duine tréan lábhach duine tréan ach tréan golóir agus tá lá leganach eile a cílíns golóir. Tréin iirecht Tréin iirecht sin é agus uaireanta ní higann daoine bhfuil golóir tesóras a going sa gaige. Tá coppla tesóras gaige an agus tá ceanháin ar potafocail agus gomininic úsáid me sin ar bhí me scríomh árán nó scríomh rudí bu granire nó a géirí astruúáin nó tictachan a chuirmach nó tweetan a granmhar a scríomh má tá focail wet a thosíonn le bí téanta go potafocail agus tá tesóras an sin. Úsáidán focailúir beag mar bheith tesóras an uaireanta. Tuiscin dhéana sé san bhíú ar an rud agus orintanta tugann sé rah eile. Níor chuoine ar sin mis fellile muis tá rud eile chruthigh cuihín ó scanal agus sin folklór drimmerás nó folklór ríme go meisce agus uanta úsáid mé sin ar hasí bheim tatar ocail éigen íons fuim nó rím fuile agus tá sin ar híomh ag ar freisin ag bra ar de chanuint. Éonar an breir an ganuint sin go bhfuil freistal áirithe déanta ar na canuintí agsúlann sin.
Gohíntaach ar fad. Ok, cadal tá ráta go an seo. Rudí aránú an economítí agsúla. Tú sásta sin anamh? Tá, denim sé é sin. Ach, sinné, bhí mar caiint sin bhí conas do chuid Gaeilge ausú. Ach, bechóir úranta clíon daoine le canúnta bháin, ach tá severas na canúntí agsúla agus bechóir iad a chuid. Mar le airge da agus do chud Gaeilge féin a láidú lo ach úranta sin go mrahan daine ní éting é sin ará tuis nach manin sé le a chanúnt féin. Is cuilim duine rá sin lumsa uháin sa bhíorhéil. Ní cuairde é sin ará is bhí meall an dainarm. Go thuir a tuis nach raibh meach le 5 blion díos agus nuair hiic mé. Is cad bhí ráte go. Dúir mé a nuas ar sin. Is cuilim fós. Dúir si greibh sé oltach. Wow, ní riach sé lom go rud canúnach é sin in nuas sin. Wow. Tá sé spéisial tá. Is dóilm gur bina bhíon. Beidir é. Ach, se nó ní bhím rómhór bhí sin is malamsa rudí sciúba ó gach cairn den tír. Ach, rud eile rilumm ná úranta bí a gearan faoi aspa séirhísí Gaeilge sa tír, agus tá sé sin fíor, ach tá roinnt séirhísí Gaeilge an, agus na cín sin atá an bechóir daoine de úsáid mar tá rudí bí go deasa antú sin, mar sin más airgid a bhaint an uamh sin buink nó tobar an airgid más málat nó séirhís Gaeilge a ranúir cean den na hinal nó na síomh idirlín feice tú téirmíocht nach bud a cho taíoch sin arthaí agus chuintse sin le stór focail ceiríonn sé leatsa an Gaeilge a hebrú agus beidir gnéirecht daine is Gaeilge sais mína dúirtha í sin agus ní le an bhainte sin leis sin bhíor Gaeilge ach an rud anna mar hanga bhionlathe nachhfuil an irid sin faointí a going chun focail nua a thuirteach satanga cahamid sais na síomh sin a úsáid cahamid na hapanna nó na leagan go Gaeilge úsáid mar feice bin na téirmí agus an sin beidir go dógamid focail an seos an siú de steach satanga a bheith ceirech agus roiimid i dahíar conas mar aimíonn an Gaeilge nuair atá orthaí a bheith brútaisteach i gopla charachtar conas mar aimíonn an Gaeilge nuair atá aber ibhreacha a ggurirteach go thua ibriach agus sa bhéirle nílach HRS úr conas mar aimíonn sé sin úr ar chuirgemeach úr taobh sig de bhreacéadaí nó ar chuirgemeach úr nuaire thuaire nó lehéad sin an mar sin ceiríonn sé líon dul bhaim ar an saoil digitach seo tá roing agus chur leis an Gaeilge agus rud amháin a luúin tosa go minic ná an tionachar a bhíns ag an tanga íorthe a bháin leis an saoil digitach ar an méarle aber Táid fád tosa ag rá le rudí ar nós bar bhela mé sinna úslódá chuig mé intin nó le agus a lán rudí eile agus san áit míoch fermóireacht agus talíocht is sa láthir go leir le rudí nachna cainte agus bhí dá lehéad an Gaeilge fasta is saoil digitach agus saoil ibre nu aimsir bheith sin an linsa tríide sinné dtír bhfuil éon samplaí eile an rudí sin ní cuioine Skrifn am an úslódá right. Nos bí hogann chuirteteach just tuis gur luú tú rudí a bheith ar ógrí. As sin a fuair Marcus McNeil tidal an leabhair is déanaí spásas. Bhí sé scrífa ar hicéad na rud éigen a bhí ar cart agus é parcáil. Spás ama. Tá dá bháin ag nó cúpla dá aige agus nó cean an heran beidir atá bunathe ar rudí tá ráite ar chóirí. Fan taobh hir den lína bhuí agus rudí ag sil fad ach is ag léamh Tharbh áirt a líonanta uair amháin agus thosa sé léamh dáin agus bhíon oclíocht agus an frital ábhríon eisteach ach bhíon chur láthair an bha is de réir chéile thugus bhí deire gur bhéh an rud bhí a léamh amach aige ná an tástáil náisiúnta feichle ach bhí sé a léamh amach eolalas gur dána bhí an agus bhí seo achastóir tosaigh 2.2 milliméter pass agus a lehéad agus ar bhealach bhí sé a déanamh rud rud fillete as an rud a dúin séirge cliniciúil sin an tanga sin an astrúcánis de chinállatán is dócha ach bhí sé a thuirteisteach sa Gaeilge freisin. Go jazz. Well, tá sé mai sé an what the fuck sa traseo agus ba mé anna hiile ceisna chur nuair sin. Cadal tá scrífa a got an só focus ar dheis ar clé cad é seo? Ní sam bhfuil sé seo seo rud nachhfuil sa bhéirle agus is féidir a dhéanamh beidir i méarle na héireann ach aber rudí ar nós is go blá clia tá sé dul seachas tá sé ag dul go blá clia. Tá sé sin ábhríon leabh
Eisian atá dul go bleach lia is nó lehéid nó is chuig an siúpa atá sé dul nó lehéid I dul chun an siúpa atá sé I dul chun an siúpa atá sé mas mí béim legan a rudí éagsúla san Albert tugann tú chun tosaí iad agus tá sé sin mé le na hhéireann it's to the shop he's going nó lehéid beidir go luisfá sin ní chluisfá chum minic sin inis sé ach gomininic uaireanta léimse Albertaí ag daon agus bim seo bhil chóir go mbeadh an príomhrud tugad chun tosaigh sin agus is bua é sin atá an Gaeilge thar an méle agus is braling I lehéid a bheith mar sin chóirdaing I lehéid a úsáid si sin fócus yes nó clé si sin go dugan tú an rud ar chóir béime legan tugann tú go tosaigh san Albertaí. An yes. Agus é na hanna caiint eile ar hinna. Tá cúpla rud tá Google Doc go máte igen in bhfuil cúpla ceann granar ach tá cean sin cach asal sa deep freeze. No cach dhearra nílann sin a cach asal nó cach asal chun é threisiú beagán cach asal sa deep freeze. Sin tá ceann as Connemara a rilumm agus dearfa é le haránaí ma. nó le duine a bheith meach rud ag an maith déantacha mustache fragart. Si sin maithú mullam an tharánaí mustache cruméil. Sinné. An míon ní is rum cén nó like dana ar sin go fiú le an eile an mustache handlebars ort. Si sin gnéirfá is mulla aigen atá gnéirfá le duine. nó is mallam na nachan is níos nua aimsere duine a bheith cho láidir le Derek agus an Derek le díbeag ní mu a caiint ar aon Derek féile ach Hílíns crown tógálan or aigen agus dó gur fálamíoch é sin áit aigen agus gur tugad go rais go Connemara é a cho láidir le Derek agus ní is gom talán is bralam na nachanna is nua aimsere sin nó atá measara nua satanga nó is bralam na rudí sin a deramid atá bunathe ar Eoin nó aber an ceann sin Bacach Hílandi Eoin na chanans roint baní éagsúil beidir clanad nó lehéid ach le déine í vagabonds atá agana ach mise tosa agus rubbal na muice agus is ón Eoin sin a hagan a nach sin ach uaireanta deir daoine é sin níor bhíonn ar mise tosa agus rubbal na muice roint bailí éagsúil gur féidir Cá is frí ach cinna gnéir fá gach éon rud a chip is a bhana híle chéile agus rud aigen se raig dá me grúpa mór daoine le dul raig mise tosa agus rubbal na muice nó lehéid. Bí an sprí fiú an ru sin kip agus a chip agus a bhaní a chip agus a bhaní tá legan nach éagsúán cap is stoilm le aimid Gracie Bro go ba cap nó kip agus manny man sin rud a gurn tú Paul rud eile na nó is uirlis de cin alíonnta tá manathe agus cíonn sin na héan rud chip is a bhaní thug sé a chip is a bhaní leis an yes. Is bralam mar dí mar sin a bhú cad éon cean eile tá sé níos I mo chuid cainte cóbródú le cot meach póí éir. Is bralam ce sin. Cosásta nó cóbródú tá ra. Tá is bralam na cín sin níos an cén termatáir sin rud igen onú rud eile an saoil lei sin beidir ach chosásta le dúk chosásta le cot a meach póca air. Agus bheith cat ansásta a meach póca ige. Tuis me sin an rudí a gcuid an é? Cuid agus chuiste bóca agus téal tú hart agus. Is bralam mar an chuí á bhríonn sé ná má elamín duine bháin sin agus sin cinil leaníonn sé amach I measc grúpa cóir an leagan an sin is féile le úsáid níos minic. Sin fear is cuioine an focail raclach sin focail atá tachtasteach níos riad agus stoilm gur abheoach é I go reintaín im le lia agus banin sé le is stoilm gur ó chréine ciile a thóg duine aigen é dosach a nílintí sin ach raclach ach chluisá sin inis ag daine agus ach stoilm gur ón litríocht sais thóga mar sin seachas a thuoine á a bhúntóir na éanad. Úsáidan muire é ras narún bhín si caiin fhí Bernie sráid trínar raclach. Is síhín mór ras narún sráid tá agad cén chlór go dtír. Bhfuil sé anna bh cén tám go dtíoch.
Nílas go Fiadó nó méid 3 second. Ceandas na strana nuair bhín si aníolteach faoi bhharní. Tá rasnarún hínta ceapan go méid rééis leir fé rasnarún ar gach episód focail ach dana méid cuid mhór. Chuir sí gomrád le ribí robéis sí freisin ó nílinn tíad go ribí robéis. Níormas gom gur bhasléis sin cluáin. Cean beag bídach. Uaireanta fáint amach le na hanam nach a bhíonn ar anmhethe úsáidre iad in áitin éagsúla úsáidre iad ar anmhethe éagsúla mar sin is cléáin beag in áitin orthach beidir gur éisc nó slug éisc atá in áitin nó cinál Ceapan like shrimp a bhí she's a little shrimp Well tá ruúid sin an nachfuil tá leagan éigean ar sin rihló mar bebeag agus go jazz. Séacla sin masla sin séacla séacla sin masla gaige sinna séacla agus shrimp nó le head atá gceis leis stáilm. Well, caiintear ó leile is bralam sa crúbalófa. Tá bhí me gcóí gur iréis sin úsáid sa Crúbalófa? Tá gur a crúbalófáil ar mo chuid ceácha na ridí. Is mála mé. Begurt couple of spite famine a bheith le úsáid a bhaint as an gceann sin. Spite famine sin níos rud a bhí agat ar Twitter le déine agus nó ag léile sa líre spite famine. Sin ní mé céh an céan de cadéas céile sin achas návidis idir daine a hain siarhád. Níomh sa bheol agus cloch sa bhainceile agus Cnámhsparne a bheith idir tú hain agus duine igen eile. Spite famine. Agus na bhain sé beidir le cearta nó ní le strách a talamh a míoch famine á bhaintmhaid agus an sin dá raifeisteach ar halamh duine igen eile. Spite famine idir tú hain agus an focail béirle se spite asantas nó péir guibh nó péir a thuair fearsin sa Gaeilge. Gohannías ar fad an bhfuil éon bhéirlachas a churann sa saoir tú. No bearlachas úfásach nó iontocht nó granmhar tá cloiste agat nó aon rud mar sin. Tá roinnt rudí ar a bheith amadach a cloiste gom ach thula méid duine rá dúirt na pónaí agus is cuiinem nár higas cad a bhí gceiste agus bhíar marráló ar á ríist agus ríist eile go dtí gur higas fiú céint hanga in raibhann rud arácha dúirt na pónaí aber an scéal abermach scuil an scéal scuil thugam an scéal nó péad dearfa ach tá an líróid sin ordasáin go jazz nó gohanis brethir dhearcha ach ar nó tá an líróid sin bug nó pléas go an líróid nó bris nó tá pléas go an líróid nó tá an líróid sin bugus nó chus fear sa chá sin. Is socha anna chud den amnar bhíon daine a gúsáil ruí mar sin bhíon siad like bheith sé bhád ní éasca dúir cé agus sin plí an ghilge. Ní bheith rá catá Tháinig sé go thomlan as an Inis dom déidir sí. Tháinig sé go thomlan as an ghorm. As an ghorm. Sin cean eile agus an chéadú go gluisfá sin dearfa cad sa deá lei seo cad é seo. So tháinig sé gan chuine tháinig sé gan go tuban beidir níor bhéon súla gom leis agus hála sé seo. A chuil is nuair bhíon daoine rá. Beidir go sé sin ábhair níos leve ná céim out of the blue ach beidir go rud aigen níos forsúla níos blasta a thuirtámh ná sin. Ar nach cainte orthe Sinné tháinig sé gan éon chuine gom leis beidir go leir sin. Chuirm suntas sa chuí úsáiltear mar a deirtar. Nuair bhíon daoine caint in Gaeilge agus nuair tá siad ar tí nuair bhín siad ar tí réigen rá nach bhfuil róghilech déir siad mar deirtar. Riimiis agus tá sé ar nóscúil siad cinál le rá le oké ní hé seo an bailachas fearil ní rá nó tuigim go dagann sé seo as an méle ach tá an éar arnos agus asrúáin ar ón méle bhíon Tá sé sin an tuigim go cínte agus tá legan a go mar a déir an cean eile. Agus sin déir siad rud i méle nó i méle Uanta is asrúáin bhí agus uanta is sin béir féin. nó mar déir an béle agus déir siad an rud agus uanta bíon grán a baint leis an nach nu aimimseir eisteach sin fecinn sin gomininic na lúbíní agus na hagad le bhirrte má chatar focail béirleisteach nó nuair chatar focail béirleisteach uanta is tá adúine agus grán a baint lena Bíonn sé dachar mar tá sé caiintear rudí ómhór an seo i dtaobh na teangolaíochta de ach chun cheappa astrú ó cheanga bháin go dtí teanga eile. Bhí a ggluirh an ochcail ar codal caint le maneacht agus mé i ggéirí rá le bhfuil have a codal ach is féidir
duine chuachta cuat nó bhfuil ag níor bhreathasgur it's cinál gníomh se é cudal. Agus is chun ceap é, so uanta nuair úsátar focail méile le just bíonn sé cuí. Sinné, ní sagm cad tá focail bratainine sin cúit nó daganna úsáin siad a gcóir mar sin. Cúit. Anna? Nadidir. CWTCH nó dagan nach ní sagm cad a thuing ar sin. Críosteach baróg. Sin atá ar lína críosteach baróg. Ach ní gníomh críosteach, tá muidir críosteachál. Tá thugam go dúir mé muirniú dit nó dagan muirniú. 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 Ru ige mar sin miniu láh is má le Tá sin rudir Tá lá overháile le déanamh go mí fodcréilta seo. Begaring altmór fada is scríomh agus a churmach an íag seo. Den. Mí hiiscintí ar be bhla a chur na ceart. Bhí an targad sin díireach ghlacha susbeag tamil i chunta sin tagart de Father Ted mar an si bheith mí hiiscintí. Tá roinnt rudí uaireanta agus bíon Tá gur fan ceisisin ar an coppla bliana hin beidir gnéiring rud ag ar nós ach go háirithe ba chóir sin a lua cininn sé sin go háirithe ach go háirithe cininn sé especially béim le an rud seachas particularly ach sin tá sé sin i tachtasteach satanga agus is Ferbert ní hí an Herbert is astí nó ní hí bhfuil agad go háirithe ex é seo go speisialta ach níorhlam dul an sin ach go háir I wouldn't like to go there anyway. No, is siúd ach go háire ach is rud é sin atá teachtasteach agus beidir nar chóir a bheith trauma nuas ar gaché an duine agus gaché an tógáil atá ag Ferbert nó Ferbert. Ach uaireanta cluisim go rud a thula méile déine agus beidir go mór beidir ní lei a gom. Níl méisiint táim sé tí rudí rágus an si mar beidir go míhéiscint orm ina déobh se. Bhí tú caiith níos luúile ar chuoine bheith úsáid a bhfuil in áit atá tuis go bhúmíonn sé níos ordnóí. Sílam sin le go háirithe. Tá mé gurí beganín ordréime úsáid segus. Sí siad. Ceapan go sin na gceis le go háirithe mar le ach go háirithe tá focail sa bhreise go. Tá focail sa bhreise go. Tá glóir chaintúirí maithe agus déir siad ach go háirithe agus an cíal. Tá leis ná go háirithe. Go háirithe se ach treisiú ar go háirithe. Tá beidir go bhfuil sé gairí. Rud eile réanam na go mór uaireanta se. Is mála mééis sin go mór ach an sin tan rudse go mór a cílíns don chuid is mó nó le héad an ó go mór daine a bhfuil tanga eilecha sin ach siadm go núsáid an daine go meascan daine iad sin trína chéile ar í sin rud eile agus seála mé sin go mór ach go núsáid siad é sin mar threisiú ar go mór cé gur méidir gur cíal eile tá leis sin is mála sin ní féidir rá is mála sin go mór siadm sin sin bhfuil thuirse tá na míhiiscintí bhil seo tá anna bhuioch mar tá lán míhiiscintí ar an féin i lenatanga agus tá taisteirtanga agus fáilime le churdín ar fad. Tá sé agus tá mé trééis mé héna clostáil déanamh go leor botún ach tá sé sin cear go leor é istóí tá botún ceadathe. An lead is mótá got I déobh eaglam na Gaeilge. Beagán a dhéanamh go réalta si sin beagán gach lá leabhairt le caintúirí maithe nó éisteach le caintúirí maithe a raidiú na Gaeltachta go híntaach ar fad. Í antanga a bheith mar chuid lárnach de héal más féidir nó chuid rialta de héal uaireanta cluisiom blianagus bíonn siad rá agus daine bhfuil Gaeilge measar amachcha measar líomhfad dís Portglacha I ggórá an stró agus déir siad tám ag fáilm na Gaeilge agus tasaí wethe bór chumas a bhaintach a ganún faoi le agus ach ag an am céanna beidir nach leródí sin tanga lena báistí nó le agus tá sé gceiste go sin íanamh ach caiig mé cinál an caidan an chaintúra ó thuchas a bhainteach nó caiig mé rudí seo a bheith gom ach pe méid den tanga tá got is caintúirí tanga mionnlathe muid agus támuid faoi bhrú mór méach pe méid den tanga tá got I úsáid agus úsáid le pédan atá de héal agus tána daine an in áitine déir uaireanta cluisian daine rá ní leanana go mar aondaine bhfuil Gaeilge chu má léironn tú Gaeilge I leor chahar bhleach lia dá léirh a Gaeilge le céad duine a gasfa orthú Jofamach bhfuil Gaeilge ag
is agam cuair ag fé duine ar leid bhfuil cumas éigeanacha agus fiú an gáileh má léironn tú gaige le daine ar an tráid an gáileh léironn beidir leatan a daine gaige rasleat. Tá an lechfa an churchuige sin isteach sa saoil fá chorá gaige a bheith agat gach chuig nóméid a mefa siú timppel na carach ná le héad. Mar sin í a leabhart nó í úsáid méid atá go a úsáid í dhéanamh mar chuid de héal agus í scríomh chuma sin rud nachhfuil a dhéanamh gom chum minic sin inis ach uaireanta níor bhíonn tú ag léamh bíonn sa cumas gníomh agat tuigeann tú nachanna áirithe ach ní féidir leat í de úsáid tú féin ach má nuair scríonn tú is cum péir atá cín léin ó díalan nó gearcealt nó péir nó tweetine amadacha mar dhéanam sé uaireanta ceiríonn sé leat an ná a ládrú fém chuna sprí háart leis sin nach chunas an struchtúr a hastííon agus spragann sé daoine eile na nachna úsáid nó an tanga a leabhart nó le héad ach í scríomh sin ceanna rudí is táhachttaí a bheith éisteach le caiinteoirí maithe scóna gaiinteoirí ar radio na Gaeltachta. Ceiríonn sé go mór agus tá sé seosáis aite rábéidir ach ceiríonn sé go mór má tá spéise go i gceann na réimsí ina bhfuil an gaige fós anna láidir an tú aber an sport is féidir tú an sport gaiilech go háirithe stuff pobl mar tá lán stuff sna Gaeltachtaí gur féidir bheith bantach leo nó éisteach leo agus roiint réimsí eile sais gur féidir leat a bheith éisteach le glóradí ina déamh ach éisteach le caiinteoirí maithe agus í thuirteisteach sa gan áhéile go stáilm nuair dí táhachttaí agus beagán dhéanamh go réalta seachas anna go dhéanamh inis is réist. Anna faointe déanta go an sin fé a bheith scríomh nó a caint tú féin mar is rud amháin é a bheith éisteach agus rud umláin eile bheith ag crothú Gaeilge iad aganna Albertí agus godíireach agus bheith caint más féidir bheith caint fiú an rud sin agus mar fiú mar léon an agat le leabhart leo tosaigh nítas gom tosaigh canal YouTube agus fiú rud ag an amadach a gurn tú simime agus chuirigh daine eile spreigad tú daine eile. Well dúirt Cormac Brannach nar bhí sé sin ag caint ar an glóir seo gur fiú just trochtúirt daine bhar de héal féin de cheann in Gaeilge agus go míonn tú just ag tacht ar bhealaí rudí ará agus tuigeann tú cé nát a bhfuil na barní spéisiúil sin mula agus tá sé anna bha. Rud ar bit eile rihin leatsa óin. Rud amháin agus mé a caint faoi sais hangacha agus nachna agus a lehéad. Gus beidir go sé seo díortha ar na caintóirí áard chumas níos mó ach ar lán caintóirí ach uaireanta braham rís de bhór sais láidracht nó aspa láidracht na tanga nó stádas miúnla na tanga bíon cumas éagsúla daine éagsúla agus uaireanta bíon nachna arrálas a going nó struchtúir fiú arrálas a going ach tá mé sé leirta duine áirithe beidir go seachnómís an gcineadach ar fad nó beidir go seachnómís nachna áirithe agus ach má tá gach duine a dhéine sin agus tá gach duine a dhéine sin ar lebh áirithe debhríonn sé an tanga a leiríimiid le chéile agus banin sé roiint den na buanna atá an tanga agus debhríonn sé sais na rudí gur féiling dhéanamh ó hebh na commodóireachta agus a hebh sprí agus a hebh commerceáide ceiríonn sé níor tá nachna agus tógálacha agus tagartí cultúrtha agus rudí spéisiúla éagsúla le rágaing mar sin bí agsúil beidir beaganí níos mó ón gaiintear eile sé sin úsáidimís na nachna sin atá going agus bímíist inar gaiintóirí spéisiúla foiinúile granúire bhfuil tagartí agus nachna agus deismreachtaí agus rudí spéisiúla le rágaing agus atá taringtar rudí as na hárán agus na seanachfuil aber á hebh cuasaí éistetiige sa bhéirle ní ghlachfaí leis go deo go mbeadh cadachot seanachil úsáid sa gnáth ára ach tá sé sin is brala daine sin tugtar fáinne ordeitníir sin sa Gaeilge le daine antóga leis. Tá sé go deas amtí. Tá sí an arúnach. Ní an tamar fad ach ríist an tanga a hebrú legar meán commerceáide í gur féidirling a rárad a ráinte agus í sin ará ar bhealach spéisiúil agus go mbeadh fánar chuoine clúas le héisteach a bheithrú agus go mbeadh fánar chu póirte lechas a chorá sin ar bheann duine le duine nó ar bheann an sais discúrsa níos mó sin atá gceist. Tá tú súla hana chuid bhain. Tá dénigí é sin agus be gachrúd tá. Agus lé tinta na fear go duibh. Gur mágad. Well, sin é stocha an méid talrá gin. Bhilting do chuoine dul agus braniúir a canal YouTube, mar tá go leor ábhar got an sin
Meascán ionintach ábhar idir do chuid dáanta féin, leabhasanna, astrúcháin ar héithir eile, ar nós the Pale Blue Dot le Carl Sagan, agus caithí uachta gréine le Baz Luhrmann. Se agus duine igen iiriseoir igen rih sin is freisin. Agus rudí eile den céad sco ceol dénta aige le glór peg séirs agus daoine eile, so tá go leor so féach ar canal ón P ó Murchú ar YouTube. Bina guibh what the focail, lumsa Ciara Ní É, má tá ceist ar bifhuioin Gaeilge ag dó na ggéirbe agat, féidir tú teaghála dhéanamh lumsa ar na meanthó síalta ag Ciara, agus déanaine méid cínta é chur ar chuine dus na síhíní sebhra. Buchas mór a ríis le first na Gaeilge agus leis an folklór nua béir le Gaeilge as an uiriocht. Míle buchas leis an gceoltóir siomha as an track right from the start atá mar cheol ahantais an chlóir. Buchas ó chrí le mo hí sa chathír an tachtain seo ón P ó Murchú, leis an inaltóir fuama an sa I Studio Radio an Lifa Fergal Sax agus buchas mór libse a éistóirí. Ná déananig I dermid, is fearr Gaeilge cliste ná Gaeilge bhriste.